عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا इस आयत का तर्जुमा है कि और तू मेरे बंदों Bul ayetten koturması tümönküdöy. Menin pendelerime ait alar en jakşı sözdü süylössün. Albette şeytan alarden arasına bölük salat. Albette şeytan adamga açıktan açık düşman. Koturmadan ugu valganın garday Allah Taala öz pendelerine en mıkti sözdü süylöglo dep aytты. Birinçiden Allah Taala'nın nazarında en mıkti söz bolgan söz gana en jakşı söz. Oşunduktan Allah Taala ibadi menin pendelerim degen sözdü koldangan. Menin pendelerim je menin pendelerim bolunu kallagandar dep bizde çektip salgan. Eme alar öz kal olsun. Erçi alışpayır. Alar öz kal olsun taştap. Menen razıçiligimde izdölörü kerek. Maga Allah Taalaga jakkan jakşılıktar jana izgi işlerde izdölörü zarıl. Aga Allah Taala Al-Bakara suresinde tümönkudoy düşündürme bergen. Vaiza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Menin pendelerim ey peygamber menin pendelerim senden men jonunda so'rashganda albatta men jakirman. Duo qiluvchi odam meni chaqirganda men aning duosini javob qaytaram. Demek hidayet tabular uchun alar da maga javob qiluvlari jana maga iman keltiruvlari zaril. Hazrat İmam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom ibadi men pendelerim degan so'zga munday deb chechma bergan. Allah Taala jana payg'ambarga iman keltirib turgan odamlargina ibadi men pendelerim savina kirishir. Jana ibadi menin pendelerim sabina koşulgandıktan ele Allah Taalaga jakin turuşat. Aleme iman keltirbegendir Allah Taala'dan al turuşat. Demek kinnigi ibadi pendelerim bolu uchun Allah Taala har bir buyruguma kulak salgıla. Jana imandarıngarde bekimdetkile deyt. Kaçan mana uşunday jagday payda bolgondo har kanday jakşılıklarga jetişүүчү bolup kalasыңар. Dualarıngar kabul bolot. Demek Allah Taala ibadi pendelerim maga jakkan sözdü ele süylössün. Maga jakkan amalda ele kılsın dep aytkan soň albatta imanыбызды östürүүbüz kerek. Allah Taala'nın buyruklarını izlөөbüz kerek. Amaldarыбызды Allah Taala'nın nazarında jagimdu, mıktı, jana koz kılıp körsetүүgө hareketlenүүbüz kerek. Kılgan amaldarыбыз menen aytkan sözdөрүбүз başka bolboşu kerek. Amaldarыбыз Allah Taala'nın buyruklarına karşı gelse
Birok biz Allah Taala menen Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan buyruqlarining negizinde boshqalarga nasib qilib yursak, anda bu qanday? Allah Taala aytgan menen qilgan o'rtasindagi ushul qarama-qarshilikni kuno deb atagan. Allah Taala bunday deb aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la tafalun." Ey iman keltirgenler, emnege özüngөр jasabagan nerseleringерди aytasыңар. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun. Özüngör jasabagan nerseleringерди kep kılungar. Allah'ın aldığında abdan çok günü. Birinci sure 4. ayet. Demek aytgan menen kılgan ortasındagi qarama-qarshilik Allah Taalaga takir jakpaydi. Al kuno bo'lib sanaladi. Bir jaktan mo'minbuz deb bildiru, ikkinchi jaktan bul ikki juzduluk ikko bir yerga cho'g'ila olmaydi. Hazreti İmam Mahdi alayhissalom bunday deb aytadi: "Sizlar so'zimga quloq solg'ila, janna yaxshilab bilib qo'yg'ila. Eğer adam chin yurakdan suylab olsa, jana anda praktikalik kuch quvvat yo'q bo'lsa, al ta'sirin ko'rsatmaydi." Tag'roq aytganda, al suylab jatgan so'zlarda chinlik bo'lsa, jana amaldagi jarasha bo'lsa, ta'sirli bo'ladi. Eğer anday bo'lmasa, anda foydasi yo'q. Demek Yakululati hi ahsanu degendin ma'nisi tumankudoy. Eng mıqti, eng jagimli so'zni suylaglar. Qaysi bir odamning aniq tamasi bo'yicha eng jagimli emas, teskarisincha Allah Taolaning nazarinda eng jagimli ekanini suylaglar. Yaxshiliklarni tarqatuvchi, jana jamoatchiliklardan qaytaruvchi so'zni suylaglar. Har bir odam o'zini jaqqan aniq tama qilib, mening aytgan mening qilganimdan o'rtasida qarama-qarshilik yo'q bo'lganlikdan men mo'minman deb ayta olmaydi. Eğer arak iç biro, men arak içim. Sizlar da içip algıla. Men emneni aytsam, oşunu özümde atkaram deb aytsa, bu yaxshilik da emas. Eng mıqti so'z da emas. Teskarisincha al kuno so'z. Biz ushul yerde bul qo'mchilikda baykaganday erkinlikten atinan emne degen abirsizlik kılınat. Açık aykın kılınat. Oşunda ele televizyondan, internetten jana chatlardan ushul abirsizlikler jonunda jarnaklar berilir. Moda jana kiyim-kechek jarnaktarinan abirsiz kiyim-kechekler görgözülür. Mana ushul mana andaylardan aytgan menen qilgani bir-birini chaq kelsa da, biroq Allah Taolaning nazarinda bular makruh jana kuno ishdir. Bu ishdir Allah Taolaning buyruqlariga qarshi keladi. Bir odamlar, ayriqcha yoshlar, bulaya ve chinchil inson tishi menen ichi birday, anda ikki juzduluk yo'q deb andaylardan ta'sirlanib ketishadi. Ular bilib qo'ysin, o'zunda ikki juzduluk yo'q bo'lu bu hech qanday yaxshilik emas. Teskarisincha bu abirsizliklarda jariyalov jana Allah Taoladan alisto degandik. O'shundan bu qavmda yashagan yoshlar, erkaklar, ayollar mana ushunday aylana cho'yrodan saqtanuga qattiq harakat etulari kerak. Allah Taolaning oldina jig'ilib, andan ardayim ehdina siratal mustaqim to'g'ri yo'lda yuru duosini so'rov kerak. Shaytondan saqtanu duosini so'rov kerak. Allah Taala mo'min musulmondan kutgan jana aga buyruq bergan narsalarni izlov kerak.
Allah Taala öz pendelerini rahim kılıp özünü jakendo kural dep aytkan eng ahsan eng mыкты nerselerdi izdoo kerek. Janalarga jetişүүgө hareketlenүү kerek. Allah Taala alarga özünün razıçılık jol jogolorun үйrөтөт. Pendesinin jakşılıklarına razı bolup anın aytkan menen kılgan birдей болгондуктан pendesin çokko tattуу kılar. Uşulardın baarın izdoo maksatında ahsan mыкты menen mыкты emesти bilүү üçin anın hakikaten bilүү üçin Allah Taala ibadi menin pendelerim dep aytkan. Dualaryňardy kabul kılam dep sүйünçülögön jana kuşkabar bergen adamdardyn sabyna koşuluu üçin har bir momin musulman Allah Taalanyň buyruklaryn izdoo kerek. Bul doğruda biz Ahmadi musulmandar öto ele mildettүүbüz. Sebebi biz uçurluk imam Hazrat Mirza Gulam Ahmad aleyhisselamga işenebiz. Biz aytkanыбыз menen kılganыбыздын ortasında karama karşılık bolboyt. Biz Allah Taalanyň nazarında ahsan, eng mыкты eseptelgen har bir işte jasaýbız. Jana aga jetişүүgө ar jaktan harakat kılabız. Aytkanыбыз menen kılganыбыз birдей bolot. Allah Taala aytıp bergen ahsan, eng mыкты nerselerge jetişүү üçin özünde yüzdөгөн buyruklar berilgen. Ahsan, eng mыкты menen mыкты emesdin ayırması açık aykın bayan kılıngan iyi Kur'an'a kaytabız dep söz bergen ekenimiz. Al jerde uşunu atkarsaňar Allah Taalaga jakin data turgan joldorgo jetişүүçülörden bolup kalasyňar. Eger alardy kılbasaňar Allah Taalanyň açuusuna kavlasyňar dep aytylgan. Oşolordun ayrımdaryny azır belgelep ötüm. Misalga Allah Taala musulmandarga karata munday dep aytat. Kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi ve tanhauna 'anil munkari ve tu'minuna billah. Siler bardyk adamdardyn paydasy üçin çıgarylgan eng jakşy ümmetsiňer. Siler izgi işlerge buýrasyňar, jamandyktардан kaytarasyňar jana Allahga iman keltiresiňer. Allah Taala öz pendelerin je ibadur rahman eng meremdүүnün pendeleri digen darajaga jetişkenler jamaatyn uşul jerde bardyk adamdardyn arasynda eng jakşy jamaat ekenin aytgan. Emnege eng jakşy? Sebebi alar Allah Taala körsetip bergen hukmaga laýyk aytkan menen kılgan ortasında ahsan eng mыкtyсын karmap turgan. Jakşy işlerde atkargandyktan alar eng mыкty. Jengel kalolordu erçүүnün orduna Allah Taalaga jakindata turgan. Hidayet pura jolgo çakyrşat. Allah Taala aytat, siler eng jakşy ümmet bolup jamandyktan kaytyrganlar üçin Allah Taalanyň narazylygynyň saktanuu maksatynda har bir günü jana jamandyktan özüňerde saktany başgalardy da saktogo nasat kılganlar üçin siler eng jakşy adamsyňar. Andan tişkari Allah Taalaga bekem işengeniňer üçin Allah Taala har bir aytkany menen kılganymdy görүүдө de bekem işengeniňer üçin dünýadagy wagtly Hudaýlar muhtaçdyklarymdy kandıra alışpayt. Teskerisinçe bütkül alamdardyn Rabbisi Allah Taalagana muhtaçdyklarymdy kandırúçu jana dualarymdy kabul kılúçu
digen işenimge bolgunlar üçin gana eň jakşy ümmetsiňer. Bul uşunday kep söz, ane silerden aman kalungar dünya koňgul açuçuluklarynda emas, teskerisinçe Allah Taala menen alaka baylanyşda tüzüýde, anyň buyruklaryn atkaruwda, jana alarga amal kılıwda dep dünýäge da jetkirgile. Andan keyin Allah Taala Kur'an-ı Kerimde oşol ahsan eň mykty kep sözler, jakşylyklar jana jamanlyklardy bir az gengre düşündirgen. Misalga munday dep aýtar: "Vallazina la yashaduna zura wa iza marru bil lagwi marru kirama." Oşonday ele jalgan güwölük berбей turgan jana manisiz kurulay nerselerden janynan ötüşgende adeptuluk menen ötö turgandar. Uşul jerde ekke nerse, jalgan süýlo jana kurulay işlerden kaytarylgan. Tagirak aýtkanda jalgan güwölük berbeş kerek. Kandaýgyna jagdaý tuş kelbesen, jalgan güwölük berbö zaril. Algana emas, başga bir jerde Allah Taala munday dep aýtgan: "Güwölüňörдүн ölçemi uşunçalyk biýek boluşy kerek. Özüňörge karşı je ata-eneleriňerge karşı je kaýsy bir süýükdiňör jana tuğan tuşganyňarga karşı güwölük berүүge tura kelse da bergile." Demek çyndykdy ornotuunun ölçemi mana uşul. Mana uşul ölçüm paýda bolgondo gana Allah Taala ahsan eň mykty dep aýtgan, eň myktylar sabyna kirip keter. Anyň natijasynda adam Allah Taalaga jakyndyp kalar. Jakşylyklar boýunça dage ösüp önügüp keter. Jana Allah Taalanyň çinligi pendeleri sabyna kirip keter. Çindik turalu dage bir jerde Allah Taala munday dep aýtar: "Ya eyyuhellazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Ey iman keltirgenler, Allah'dan korkula jana tura tuz süýlegile. Çindikden ölçemin ornotu üçin Allah Taala kılıwga jana jaýyltyga buýurgan ahsan eň mykty digen uşul. Birok eger özübüzdi tekşirip körsek, anda çimdikten oşol ölçümdörü görünböýt. Har bir kadamda napsylyk jana jengil oýlar turganyn görebüz. Eger özübüzdi tekşirip körsek, uçur kelgende Arabistan kançabız özübüzge karşı güwölük berүүge daýar bolubuz. Ata-eneleribizge karşı güwölük berүүge daýar bolubuz. Süýükdüleribizge karşı güwölük bere alabız. Mundan tışkary gündelik süýleşүүлerde, soda işlerine baylanyşdy mamleler jana başkalarda har türlü büdömük tak emas kep sözlerden alys boluu digen biýik ölçümdördi ornotuga daýar bolabız. Kandaydyr jeke kızykçylyklar je jaken tuğandardyň kızykçylyklary böget bolup kalat, je özümçüldükler böget bolup kalat, jana katasyn moýunga aluga daýar boluşpaýt. Özün saktap kaluu üçin je jeke kızykçylyklarga jetişi üçin oşunday büdömük tak emas sözler aýtuga harakat jasalat. Tura jana tak süýlo digen ölçümde Allah Taalaga bergen eň mykty buyruklardan biri. Munday dep aýtsak da bolat, çindikde tura jana tak süýlo ele Allah Taala nazarynda ahsan eň mykty dep sanalar. Eger uşul buyrukka amal kılınsa, üýbülölük köýgöýlerden tartyp komçuluk arasyndagy köýgöýlerge çeýinki bardy köýgöýler özünün özü jok bolup ketmek. Sootlarga kaýrlyga da muhtaç bolboýbuz, kazaga baruga da muhtaç bolboý kalabız. Har jakda eldeşүүлük jana dostluktun jiparjyt aňkyp.
keyinki mundardan çinçildik ölçümdörüda jorulap ketet. Anan çindikten ölçümdörünü jetişүүгө nasat kılıp jatıp tümönükülөрgө basım jasılgan. Kayse çoğuluştarda çinçildik tuuralı söz bolboso, iplas jana kurulay sözdör süйлöşülsö, al jerden daro ketip kalgılar. Allah Taala'nın talimlerine karşı söz bolup jatkan jiyindarga barbagıla. Emme uşul iplas jana kurulay kepter bul doğruda kede bilinbestin üylördögü çoğuluştarda jeke çoğuluştarda süйлöşülüp jatkan bolot. Jamaat sistemasına karşı söz bolup jatkan bolot. Men murunda bir kança jolu aytkanmın. Eger jobtuk kızmatkerlerge karşı arizdanı bolso, eger ıldike baskıçta ongul bolso, anda maga jazgıla. Birok oşul masalelerden çoğuluştarda söz kılışkanda al kepter kurulay kepter bolup keter. Emne digende andan mamleri ongulboy teskerisince dagi köbrök fitna çağımçılıklar, buzkuluklar jana janjaldar çıgat. Dagi uşul dordo televizordan iplas kinolor körsütülür. İnternette aptan iplas jana buzku filmler bar. Bilo jana ırlar bar. Alar uşunday ırlar. Alarda butardın atınan jardam suralıp jatkan bolot. Ayram indiyalik kinolor bar. Oşul filmlerde alıp buttarga ulu daraja igarılıp jatkan bolot. Ane menen jalgız barынан uluk jana en güçlü Allah jokko çıgarılıp jatkan bolot. Je uşul buttar adamde Allah Taalaga jetkirүү kuralı ekendigi aytılıp jatkan bolot. Bul da kurulay kepter. Bularda şirk. Şirk menen jalgan süйлö bir nerse. Mına oşunday ırlarda da ukpaş kerek. Andan tişkare kompüterde Facebook, Twitter, süйлöşүү chat jana başka nerseler bar. Oşol jerde oturumdar bolup jatkan bolot. Al jerde kede ayabay beymani jana iflas sözdör aytılıp jatkan bolot. Anan ikke taraf mustaşa ketişkende ayrım jaştar al jerde bolup jatkan kepterde maga da жазып жиберишет. Alga çaga özdörü da kaçkan bolot. Alar jakşı adam ukkus jana körgüs iplas kepter bolot. Ayabay jakşı urmatu üybülölördün baldar jana kızdары aga koşulup özdörünün bulgan için açıka çıgarıp jatkan bolot. Demek Ahmadi Musulman oşolordun ayabay sak boluşu kerek. Ahmadi Musulmanga uşunday buyurulgan eken. Aksan en mıktı sözdü izdegile. Allah Taala'nın özgöçö pendeleri bolungar üçün jana mına oşunday adımdarga tüşö turgan nalattan saktanungar üçün jakşılıktar jakka alı baruçu aksan en mıktı sözdü izdegile. Allah Taala bizke ayta bergen ahsan en mıktı sözdör arbın. Jakşı amaldardı kılu jana başkalarda da aga çakıruu ahsan en mıktı iş. Oşunday elle jamandıktardan kaytıruu jana özü da tiyilu da ahsan en mıktı iş. Allah Taala momin musulmanga nukura pendesine en mıktı söz senike boluşu kerek dep aytat. Bir jerde munday dep aytat. Vale kulle vijhatun huwa muvalliha fastabikul hayrat. Har kimdin özünü közlögen bir ulu maksadı bar. Demek jakşılıklar boyunca bir-biringерden ozup ketkile. 2. sure 149 ayet. Oşintip jakşılıklar boyunca ösügönügө hareket jasılganda gana aytkan wes menen kılgan wes ahsan en mıktı bolup sanalat. Allah Taala'nın kaalosuna jarasha bolot. Eger jakşılıklar boyunca ösügönügө hareket jasalsa, anda albatte şeytandan jana anin çabuldarından saktanuga da hareket jasalat. Başta men oku bergen ayatda Allah Taala munday dep aytat. İnna şeytana yanzagu baynahum. Albatte şeytan alardan ortasında taktava aytkanda adamdardan ortasına bölük salat. Şeytan sözünün manisi da toltura. Köpçülüğümüz bileviz. Şeytan bul meremdu Allah'ın buyruğuna karşı har kanday sözdü süylöçü, tekebbirlik kılıçu, çıkkınçılık kılıçu, ziyan keltirüçü, jana aga ündöçü,
körü alvastık otunda kuyuçu, jana jürüktorgo azgırularda saluçu. Kıskası jugoruda men aytkanday Allah Taala jana pendelerden hak hukuktары atkırılsan dep Allah Taala kılıga buyurgan jana ahsan eng mıkti bolup sanılgan işke karşı şeytan süyleydi. Nazgun je annazgo degen söz adımdardı birbirine karşı tukuru jana bülüp çıgaru maksatında aytıluvçu şeytandy kepter je kengeşter degen manini bildirir. Allah Taala aytar şeytan adamga uduvva mubina açıktan açık düşman bolur. Eger siler menin pendelerim bolup al bardık ahsan mıkti kepterde aytpasangar jana atkarbasangar alarga amal kılbasangar anda meremdu Allah'ın pendelerinin çıkıp şeytanın kucağına kirip ketesinger. Şeytan silerden içingerde da jalgançılıkta jaratat, tekebbirlikte jaratat, çıkkınçılıkta da jaratat, başkalarga ziyan keltirugo da silerde ündoyit. Jürüktordo azgurulardı da payda kılat. Guru alvastık otunda jagat. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday deb aytgan. Siler şeytandık oylor, azgurular jana jamanlıklardan saktanungar uchun. Oşonday ele biz alardan saktanubuz kerek degen oy silerde bolu uchun kechinde jatarda akırge ikke suro Al Falak suresi jana An-Nas suresin uçolu okup özüngörgö üylöp salgıla. Alardan saktanu uchun Allah Taala'dan dua sorap turgula. Demek Allah Taala'nın yardımda nasip etkende andan dua sorap hidayet tura yol talep kılgan boydan anın buyrukların izlegende jana şeytandan saktanuga hareket jasalganda gana sözüngör ahsan eng mıkti bolot. Oşondoy ele şeytandan saktanu jana jakşılıklar boyunca ösgönügü şartları tüzülür. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam munday deb aytar. Şeytan adamde adaştıruu jana ane amaldarin tekke keturu uchun har doim akmalab turar. Atugul jakşılık işler boyunca da ane adaştırunu kaalayt. Jana kandaygina bolbosun bülük salu plandarin tuzup jüröt. Adam balası namazga jigilganda agada kojo korsunduk jana bülüktün bir az bölügün koşunu kaalayt. Taktaba aytkanda namaz atkargan adamdan jürögünü da azgurularda salat. İmamçılık kılıçu adamda da usul ildetke kabiltuğunu kaalayt. Demek anen çavuldarınan hiç kaçan kopsuz bolboş gerek. Antkine pastıktar jana günölörgö batkandarga al açık ayıkın çavuldardı jasit. Alar anen çavuldarınan kabilganday. Birok al takvalarga da çavul jasodun artka tartpayt. Jana kandaygina bolbosun uçur tapkanda alarga çavul jasap koyot. Allah Taala'nın bereşindigi astında jaşa şeytanın eng mayda tentektiklerine çeyin kabardar bolgondor bolso andan saktanu uchun Allah Taala'dan dualarda surap turuşat. Aleme hazırınca çiki jana alsiz bolgondor kede aga kabılıp ketişer. Kojo korsunduk koyröngdük jana başkalardan saktanu uchun malamati agım özünün jakşılıkların bekiter jana jamanlıkların açık çıkarar. Taktaba aytkanda kimdir biro silerge bul takva adam deb aytpasan uchun jakşılıklarıngardy açık çıgarbagla jana jamanlıklardy açık çıgargıla deb ayta turgan agım da bar. Boşente biz şeytanın çavuldarından saktanabız deb oyloşot. Birok menin nazarımda alarda kemel emes. Alardan jürögünde da jat bar. Eger jat bolbogondo alar uşunday kılmak emes. Adam balasının jürögünde hiç tuddogu jana hiç tiptegi jat kalbay kalgandagina
adam marifat jana sululuk boyunca kemel bolwalat. Al tayfa payg'ambarlardiki bolot. Al ushunchalik kemel tayfa bolot. Ana juyroginon jat bar ekendigi butundoy jok bo'lib ketadi. Mundan kimdir biro ushul daraja payg'ambarlarga berilet, alardan boshqa hech kimga berilmaydi. O'shuning uchun agar yetishuga harakatlanuvning qajat yo'q deb da tushunmasin. Bir qancha uchurlarda Hazrat Imom Mahdi alayhisalom o'zida aytgan ekan. O'z o'lchamlarini ko'rdi, juvorulatuga harakat jasay bergile. Algina emas, alayhissalom o'liya bo'lgular. O'liyalarga sinuvchi odam bo'lmoqlar deb aytgan ekan. Anan Allah Taala payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ulgusun bizga sunishtab. Bu sizlar uchun eng ahsan, miqti ulgu. Ana erchugo harakatengile deb aytdi. Demak, shaytondan chavulundan saqlanu uchun jon talashib harakatlanu kerak. Buning uchun Alloh taolo aytganday ahsan, eng miqti so'z kerak. Har bir masalada Alloh taolaning buyruqlarini ko'z solib turu kerak. Anan Alloh taolo duoni da uyretgan. Taqtab aytganda Qur'oni Karimdan oxirgi 2 surasida shaytondan har turdu chavuldaridan saqlanu duosi bor. Dagi bir yerda Alloh taolo bunday deb aytadi. Va imma yanzagannaka minash shayton nazgun fastaiz billahi innahu samiyun alim. Eğer saga shayton tarafından qandaydir bir vasvasa azg'ir kelsa, anda Allah Taoladan boshpanik so'ra. Albatta al eng uguchu jana daima biluvchi. Auzu billahi minash shaytonir rajim deb o'qila jana la havla va la quwwata illa billah deb o'qila. Uguchu jana biluvchi Allah. Eğer dualar chin yurakdan so'ralgan bo'lsa, albatta ugat deb umidlantiradi. Ushul yerda Munda açık ayıkın aytib qo'ying. Shaytondan ko'rib olmaslik degan o'ta qo'rqinchli narsa. O'shal o'tni al o'zida kuydi. Odamga mo'yin sunuvdan da chiqdi, bosh tortdi. Anan odamlarni da o'shal o'tni kuydiruga va'da berdi. O'shal ko'rib olmaslik o'ti ele qomchilikdan tinchin keltiruga sababchi. O'shundukdan har bir Ahmadi musulmon andan saqlanuga ayavay harakatlanusi kerak. Andan saqlanu uchun o'zgacha Alloh taolaning oldina jig'ilib, jalnib, jalvarib duo so'rashi kerak. Shayton jasagan chavul ikki turdu bo'lib. Birinchidan Alloh taolo menen bo'lgan aloqa baylanishda uzugo jana uzdurugo chavuldarda jasaydi. Ikkinchi jaqdan odamdan odam bilan bo'lgan aloqa baylanishda uzdurugo harakat qiladi. Alime ahsan eng miqti so'z Alloh taolaning suyusini olib boradi. Jana Alloh taolo uchun odamdan boshqa odam bilan suyu muhabbatinda jaratadi. Yugoruda men aytganday Alloh taolaning haq huquqlari jana pendelerden haq huquqlari ahsan eng miqti so'z bilan gana atqarilsa bo'ladi. O'shuning uchun biz suyu barina jek ko'ru hech kimga degan uranni ko'targanda boshqalarda ushul urandan ta'sirlanishadi. Ular jin darvishga kelganda andan so'z qiluvga argasiz bo'lishadi. Biroq eğer bir söz ara ushuni bildirmay jatgan bo'lsa, anda ushul urandan foydasi yo'q. Alloh taolaning ruhamao baynahum. Ular bir-birini rahim qilgular, yumshoq ko'ngil bo'lgular, merimduluk bilan muomala qilgular degan buyrug'un qayra jamoatning oldina sunish qilam. Mana o'shunday adamlargina chinnigi mo'minlar. Bu mo'min musulmonning belgisi.
suyu barına jekuru echkemge degan uranbes bar ekenin kanchalagan güçlü kayrulарды jasap dalil dogo harakat kılbasak oşondoy ele jamaat bizden birim degin kanchalik misal kılbasak bir-birine rahim kılu meremdu bolu bir-birin geçiru degendi aylana çoyrubuzdo uylorubuzdo jaratmayınca oşol jasalgan hareketlerimiz jetiştu bolo albayt uşul jakşılıkka da Allah Taala özgöçe basa belgilep nasat kılgan val yafu val yasfahu bir-biringerdi keçirgile jana günösünün ötö bergile kıskası Allah Taalaga jakindata turgan Allah Taala'nın çeksiz buyuktары bar birok bul dünya uşunday jer bul jerde har bir baskıçta şeytan joldu tosip turat al köpçülük uçurlarda aytkanыбыз менен кылганыбыздын ортосунда келишпестикти жаратып Allah Taala çinigi momun jana merimdүү Allah'ın pendesini kılууга buyurgan nerselerden alstatууну kaalayт. Demek munu estin çıkarbaşыбыз керек. Şeytan öz işin kıla beret. Al adam jaralganынан tartıp Allah Taala'dan tümönkudoy mönöt suragan ele. Sen maga sajda kılgan dep buyurgan adamde joldan adaştırууга mönöt bergin. Munday dep da aytıp koygan. Köpçülügün uşunday adaştıram. Alar meni erçişet. Merimdu Allah'ın pendeleri boludan kövrök şeytanın pendeleri boluşat. Allah Taala da uşunday jop bergen. Seni erçigen ar bir adımde tozokko salam. Jogoruda men misaldardı da keltirgendey uşul doğurdu Allah Taala naraziligine ali baruçu köp togo nerseler bar. Alarda tura faydalansa jaman emes. Birok alarda tura emes faydalanu jamandıktardı jahil tuga bulganıştardı jahil tuga günölördu jahil tuga abdan çoğun kural bolup ketken. Birok uşulele nerseler jakşılıktardı jahil tuga da kural bolot. Misalga televizor bar malumatlık jana ilmi kepterdi da aytıp berer. Birok anen aynan abirsizlikterde jahillik turat. Bul doğurdu televizordu eng tura biz Ahmadi musulmandar elle faydalanışudabız. Je Ahmadiya musulman jamaat faydalanıp jatar. Men jalsa kundorunda da adımdarga eskertken elim. Jana ayrım adımdarga tasir da bolgan ele. Alar maga tümönku doyulordu aytıp berişti. Muron biz emtiyane musulman TV Ahmadiya görboyt elik. Emi aytungus menen biz emtiyane görü başladık. Hazır emnege muron ane görboyt elik. Emnege aga baylanışkan biz jok dep ökünüp jatabız deyişti. Ayrımdar tümönkulordu aytıştı. Bir cuma 10 kundo ele ruhani jana ilmi ölçümüz jogorulap ketdi jana jamaat turalu tura malumatты aldık. Eme men kayradan eskertip jatam. Bulja kayavey gongol burgula. Üylörün gördü keyinki mundarbiz Ahmadiyatten üstünü bekem boluş üçün Allah Taala talim tarbiya bizde ilmi jana ruhani aval bizde önüktürүү maksatında Allah Taala bizge tartulagan uşul belekten faydalanuvchi kılgıla. Demek özbüzdu emtiyaga baylanıştırууga hareketlenүүbüz kerek. Hazır kutbalardan tişkari dagi bir top tele körsötүүлөр tuz efir arkalı körsötülüp jatar. Alar ilmi, ruhani jana dini ösügönүүbüzgө da sebepçi bolot. Jamaat müçölörünün tarbiyalanуусу üçün jamaat jil sayın alarga milyon dogon dollardu sarf kılar. Eger jamaat müçölörü andan jakşılap faydalanışpasa anda
özlerin kuru jala kaltırışar. Başkalar bolsa Ahmadi musulman emesler hazır andan jakşıla faydalanışuda. Jana cemaatin çinçildigi alarga aykında bara jatat. Alar Allah Ta'lanın tawhid, jalgızdigi jana İslam'din çindiginan habardar boluşuda. Oşunda ele tura jana tak bilişuda. Oşunduktan uşul jerde jaşagan Ahmadi musulmandarda, dünyadagi başka aymaktarda jaşagan Ahmadi musulmandarda MTA Muslim TV Ahmadiyadan jemeştu faydalanulары kerek. MTA'nın berkelerinin dağı biri Al Cemaat-i Halifat'ın berkelerini bağlanıştırunun da ulu kuralı. Oşunduktan andan faydalanu kerek. Allah Teala adam balasına akıl verdi. Aluz aklını işletip özünü jengildikleri şartların yarattı. Allah Teala munday dep aytat: İnna ja'alna ma'al arzi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Albatta biz alardın içinin kim eng yaxshi amal qiluvchi ekindigin sinashves uchun yer ustundagi barliq narsalarda aga zinat jasalga qatori yaratdik. Ushul oyatda yerdagi har bir narsani zinat jasalga deb anin ma'nilulugun da aytib qo'ydi. Biz yarata turgan har bir jangi narsani da zinat ekanini aytdi. Anin ma'nilulugun da bayandab qo'ydi. Biroq bunday deb aytdi: har bir narsa o'z joyida ma'nilu, biroq aneminen birdikti ahsan eng muqti amal bo'lgandagina anin foydasi tiyer. Demak, ushul jangi ochilmalardan foydalanuga bizga nasib qilingan. Biroq aneminen birge ahsan eng muqti amalda esdan chiqarib o kerak. Bu jangi ochilmalardan Allah Taolaning rozichiligine layık faydalanilgandagina ushul ochilmalar ko'z bo'ladi. Antpese fitna chagimchilik paydo bo'ladi. Eğer jakshi amal bo'lmasa, anda ushul narsalar sinoga aylanib ketadi. Jugoruda misollarni da keltirdim. Ushul televizor ele foyda da keltiruvdi. Sinoga da aylanib ketuvdi. Bir top uy-bulolar internet jana suylashuv chatning aynan talqalanib jatadi. Baldari buzilib jatadi. Sebebi erkinlikning atinan Allah Taala kamsizlagan narsalardan to'g'ri emas foydalanilib jatadi. Nukura pendagi ushunday deb buyurilgan. Har doim ahsan eng muqti so'z jana ahsan eng muqti amalda esingerde saqtagila. İşingerden maksad Allah Taolaning rozichiligi bo'lsin. Qur'oni Karimdan buyruqlari arbin. Har bir buyruğun ushul yerde gengri bayanda bo'lmaydi. Men ayta turgan narsa bu jönünde başta da biraz suylab keldim. Allah Taala bir joyda munday deb aytar: ahsan eng muqti so'z degan jönünde bunu daima esga tutuv kerak. Al so'z Allah Taolaga ayabay jagat. Va man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah va amila solihan va qala innani minal muslimin. Allahga chaqira turgan, yaxshi amallarni qila turgan jana men albatta to'liq bo'ydan mo'yin sunuvchilardanman dey turgan odamdan da chiroyliroq suylay turgan birov bormi? 41-sura 34-oyat. Demek chinigi pendeden tutula turgan jana kutulugo shart bo'lgan ko'rkim talim jana so'z ushul. Başta men o'qib bergan oyatda Allah Taala munday degan: Yaqulul lati hiya ahsan. Eng muqti so'zni suylagilo. Jana Allah Taala quluga buyurgan narsalar elle eng yaxshi narsalar.
Birok ushul ayatda aytat, bardyk jakşy nerseler jiyilip bir nersege aylanıp ketdi. Bul ayatda alardan korutundusu bar jana eng mukti söz ushul gana. Allah Taala jakka çakırgılar. Emi Allah Taala jakka çakra turgan adam özü ushul kepterge, özü çakra jatkan kepterge kançalik amal kılıp jatkan degini özü da tekşirusu gerek. Men başta da aytkan elim. Allah Taala özüngör kılbagan işlerde başkalarga aytpagla, size bul güno dep aytar. Yugoruda men gengire kep kılganmın. Allah Taala jakka çakıruçu adam özünün aytkan menen kılganın bir-birine keliştirusu gerek. Jana özün toluk boydan Allah Taala'nın razıçılıgına koz karandık kılısu gerek. Bul İslam okularının ahsan en gulu misalı. Allah Taala jakka çakırgılar. Mundan ulu jana mukti başka bir da söz yok jana bul Allah Taalaga ayabay jagat. Birok çakıruçun amaldarıngardı da takva amaldarga aylantırgılar. Allah Taala'nın korsatmasına layık jakşılıktardı jahil tuçu vaktin talabına jarasha jana reformala oң dogo svepçi bolgon amalgana takva amal. Ushul jerde takva amaldardan bir misalde keltirim. Tüzden tüz munu minen hech qanday alakası yok. Birok silerge aykando uchun al kerek. Misalga jugoruda men kep kılıp kelgendey keçiru jana başkalardan günösünün ötü bul jakşy iş. Allah Taala keçirugo adtangla dep aytgan. Birok kadimkele urunu keçiru je kadimkele kişi öldürücünü keçiru mukti işta emes, takva amalda emes. Ushul jerde komçuluktu ziyandan sakto uchun jana jamandıklardan kaytarı uchun kayra ushunday xatalardı jasay turgan jana ataylab jasay turgan adamga jaza beru takva amal bolup sanalat. Ushul siyaktu misaldar arbin. Kıskası Allah Taala munday dep aytar. Davat kuluchu Allah Taala jakka çakıruchu adamdan jakşırak hech kim yok. Bul Allah Taalaga ayabay jagat turgan iş. Allah Taala jakka çakıru iş. Birok munu esden çıgarbo kerek. Allah Taala jakka çakıruchu adamdan Allah Taala jakka çakırusu elle jetiştu emas. Teskerisinçi har bir amalda salih takva amal boluşu gerek. Bir taraftan men Allah Taala'nın özgöçö pendesemin. Oşun üçün Allah Taala'nın habarın jetkuru menen bildetim dep aytusu. Ekinci jaktan özünün bala çakasının hak hukuktarın atkar boğusu anday bolboytko. Je ayal zat özünün uyuno jana baldarının tarbiyasına gongul burbay jatkan bolso, je başka İslami buyruqtardı atkarvay jatkan bolso, İslam din ayal zatının kim keçeginin abirdu jana iye kekenini buyurat. Aga gongul burulvay jatkan bolso, birok davat kılıga aktiv du bolso, kaçan oşunday adamden davat menen kimdir biro İslam dinin kabul kılıp Kur'an-ı Kerim'de okusa al munday değil. Siz maga davat kıldınız. Biro Kur'an-ı Kerim abirdulukko jana hijab orunuga da buyurat. Siz agamal kılvay jatasız. Uşul siyaktu dage bir top jamandıktar bar, jalgançılık bar, uşak aytu bar, andan tişkare bir top pura emes işler bar. Kimdir biro jakşy davat kılgan digi sebeptu alar keçirilbeyt. Allah Taala munday dep aytat. Ahsan eng mukti kepte aytuchu adamden amaldar da salih takva boluşu kerek. Oşonday ele men moyun sunuchumun toluk boydan başı uchumun dep bildirusu da kerek. Bardik buyruqtarga samena va ta'ana bes uktuk jana baş iyeves digen uranda da kötürüçü boluşu kerek. Nugura momen musulmandan belgesi usulgana buljaktan men Avustralya cemaatine da nasat kılmakçımın. Bilip koygula davet elallah Allah Taala jakka çakru iş Allah Taalaga ayvay jagat. Biro kaluchon ali iştihat karuchon anemnen birdikte amaldarın ardı da
Allah Taala'nın buyruklarına layıklaştırıngar kerek. Toluk boydan moyun sunu jana başyu ülgülerin korsötüngör şart. Bul өлkөнүн жарандарынын саны 23 миллионго жакын. Бирок аймак жагынан өтө чоң, өзүнчө континент болуп саналат. Бирок эл анча деле эмес. Бир канча шаарларга эле чектелген. Туура айрым шаарлардын аралыгы да өтө чоң. Бирок мен жалсанын учурунда да айткандай, Lajna Kudam Ansar Jana Jamaat Başkanmalığı davet elallah. Allah Taala jakka çakırı işlerine ayave gongul burusu gerek. Bizden mildediviz kaberde jetkiru gana. Natijaların çıgaru bul Allah Taala'nın işi. Eğer biz işimiz menen birge Allah Taala'dan duanı da sorasak, anda inşallah Kuday buyursa natijalar da çıkar. Kimdir biro biz Ahmadiya Müslüman cemaatin tanıvay veste aytpasan. Kütülvogando ayet günü emtiyadan Müslüman TV Ahmadiyadan körsötülüp jatkan tele körsötünü uşul studiyada dayardalgan körsötünü gördüm. Anda Zama Mirves Kalı Sayfullah Mirza tümenkulardı aytıp jatkan ele. 1989 yılda Hazret İmam Mahdi Aleyhisselam'ın 4. halifası Hazret Mirza Tahir Ahmad Rahimahullah uşul jerde ayet jana Cuma namazdarın okukan al vakta mescid ayavay çoğun dep sezilçu. Jana uşul jerde 250 ga jaken adamlar bar bolçu. Hazır al kişinin fikrince 2500 ga jaken adamlar bar. Al vakta mende alhamdulillah bardi maktu alko Allah Taala gagna tandik deb reaksiya bildirdim. San öskönünü Allah Taalaga şükürçülük kıluu gerek. Birok men oylanyp görsem kavatırda boldum. Sebebi bol jolu 24 yıldan keyin da uşul sande göbünçe Pakistan jana Fiji Respublikasынан kelgen adamlar ele tüzgön eken. Davet elallah Allah Taala jakka çakıruu iş menen 3-4 ele adam Ahmadi bolgan boluşu gerek. Birok alarda da karmay albay kaldılar. 24 yıldın içinde 24 adımda yergilikli adam Ahmadi kılıngan emas. Taktap aytkanda bir yılda bir de Ahmadi kılıngan emas. Uşul jerdegi öskön san Pakistan jana Fiji'degi cemaatinin sanının kemeyusunun natijası. Avustralya cemaatinin hareketi menen uşul san öskön emas. Demek biz faktıdan köz jumbaşыбыз gerek. Janalarda da ardayım köz aldında karmabız lazım. Bul keşto ahval. Hiç bolbaganda bul men üçün oylana turgan nerse. Oşonda ele jergiliklilerden tişkare taktap aytkanda uşul jerge kelip oturup taşkan adamlar özlerini Avustraliyalyklar dep atagandar. Mundan tişkare murundan ele uşul jerde jaşagan jergilikli adamlar netolor alardan tişkare uşul jerge kelip Araplarda başka komdorda oturup taşkan eken. Aladin arasında da davet elallah Allah Taala jakka çakıruu gerek. Atayın rejelerde tuzup japır davet jurguzu gerek. Men baykaganday Avustraliyalyklarda toktoluk da bar. Süйлöşүүнү kaallaşat jana süйлöşmokçu. Eger dostlaşıp alaka baylanışlarda tuzup alarga çeyin jetip barsak çenigi dinde kabul kıluvçu az bir köp bu içi tazalar çıkıp kalar. Har bir taifadagi adamlarga İslam'dan tinchlik, suyu muhabbat, tuğandık haberin jetkiruu bizden mildetviz bolup sanalat. Melbourne şahrında meni jolukkan ayrim adamlar Ahmadi musulmandardy tanışat. Birok alardan arasında köpçülük İslam'dan nukura haberin bilbeyt ele. Alar Ahmadi musulmandardy kandaydır bir uyumda bilişet. Ulu münozeyesi adamlar da bilişet. Allah Ahmadi musulmandar menen dost eken. Birok İslam'dan negizgi haber alarga jetken emas. Oşunduktan bul jakka gongul buru kerek. Jalsa uçurunda da iklas tu ber tugan viska silik tapşılgan ele. Sebebi al kişi mayip ekendigini karavastan İslam'dan tinchlik haberinan turgan jina meng broşurani tarkatkan ele. Siler biz bütkül өлködö 4 menge jakyn wis dep aytasыңар.
Menimçe siler mundan göbüröksüňer. Eger 5000 broşurany mundan jarym adamlar 2000 adam tarkatyşkanda 10 milyondu tarkatmaksyňar. Uşintip Avustraliýanyň jarym elini İslam dininin tinçlik habaryn tura süretün bir jyldan içinde tarkatkan bolar elinge. Anan davat elallah Allah Taala jakka çakıruu üçin kezekdegi broşura daýardalmak. Eger biz anyň tortdan bir bölügini bölüşdirgende, any koy ondan bir bölügini bölüşdirgende da media bul jakka göňül burmak. Anan gezetlerden özü uşul habardy kötürmek. Bir kança ülkelerde oşunday bolgan. Amerikada ülkede da dal oşunday bolgan. Kalgan iş alar arkaly atkarlar. Media bilen alakangar jakşy. Tura buljaka göňülüňer bar. Men baykadam. Birok ani İslamdan çinnigi habaryn jetkirүүgө faydalanyw kerek. Uşul jerge köpdөгün ulu jaşly adamlar da kelgen eken. Har kaysi ülkelerge da kelgen eken. Alarga da aýtam. Uşul jerdegilerge de aýtam. Silerde hiç kanday jumuş ýok. Üýde boş oturasyňar. Oz wagtyňarda dinge ajratkyla. Jana broşuralar jana başgalarda bölüşdirgülo. Cemaat adabiyatlary bar, alarda aly bargyla davat elallah Allah Taala jakka çakyr işin kılgyla. Men silerge aýtyp bergen sifralardy silerde turtuu üçin aýtkanmyn. Men bilem Avustraliýa jemaatynyň basma işler karajatlaryny hazır Avustraliýa jemaaty götürip albaý kalyşdy mümkin. Eger 5-10 paysada da eger 1 sentde da bir adabiyat basılsa, eger munça tirajda çıkartsaňar, oşunçuluk akça keter. Oşunda 10 milyon üçin keminde 5 milyon dolar kerek. Birok milyon dogan tirajda basılsa bastıruu kerek. Hiç kanday masale jok. Köpdөгön işlerde atkarsa bolot. Kalgan işlerde jugoruda men aýtkanday pressa menen alakangar bar bolsa, al özü atkaryp koýot. Kan tapşyruu işin atkaryp jatkangardy da uktum. Birok munu İslam dininin atynan atkargyla. Oşurtim İslamdan tinçlik talimda dünýäge aýkyn bolot. Oşunda inşallah Hudaý buyursa adamlar silerge göňül buruşat. Jana jangy ýollar açylat. Bul üçin siler atkara turgan eng ulu iş jana jugoruda men kep kılgan nerse bul. Allah Taala aýtat, amaldaryňar takwa boluşu kerek. Jakşylyklar boýunça ösüp önüňi üşüňör gerek. Allah Taalaga begim işeniňör gerek. Dualarga göňül burungar gerek. Allah Taala bizde takwa amaldardy da atkara turgan jakşylyklar jana moýunsunçuluklar boýunça da algalaý berүүçüler sabina koşsun. Biz any razçyligine laýyk amal kılүүçülarda bolaly. Allah Taalanyň jakşy natijalarynda jaratsan. Uşul jerdegi jergilikli adamlar menen da sanybyz güwöýsün. Allah Taala uşunday kılsın. Namazlardan keyin urmatu sahibzadi amatul matin ayemden gaýb jenazasynda okutam. Al kişi Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh'ın kızı Jana Ardaktu Sayyid Mir Mahmud Ahmad Nasir Mirza'nın juvayi bolju. 14 oktyabrda boljolu tunku saat 12'de göz yumdu. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muronku kunu, ayet kunu jerge tapşyrylgan ele. Al kişi 1936 ýyldan 21 dekabrda Kadiýanda jaryk dünýäge kelgen. Kadiýanda al kişi Darul Masih İmam Mahdi aleyhisselam'ın ýygyňda törülgen. Al wagtda Hazrat Amma Jan menen Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifasy al kişi üçin köp dualarda soragan. Al kişi Hazrat Sayyida Maryam Siddiqa ayymyň kızı bolçu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifasynyň uşul juwaýynan al jalgyz ele perzent bolçu. Hazrat Dr. Mir Muhammad İsmail sahib radıyallahu anh'ın neveresi bolçu. Hazrat Dr. Mir Muhammad İsmail sahib Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifasynyň taýkesi bolçu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifasy özüniň kızı üçin aýrym dini paýmalarda da жазgan ele. Oşol Kalami Mahmud atu kitapte Atfalul Ahmadiýanyň gemin atynan jaryk körgün. Al ırlardan biri tümönkudoy
मेरी रात दिन बस यही एक सदा है कि इस आलम में कौन का खुदा है। मैं तुनु कुनु बिरले जार दे सालू दामन उशुल आलम दिन जालगत खुदाई बार दे। हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम ने निक्के खलीफा सिन बालदार ने और तो सुंदा आयरकचा बार दिखुजदारिंदा मिन बाइकागन निर्से अल्लाह ताला मिन अब्दन जाकेन अलाकस बार बोलचू नमाजदार दे खालतरवई अतकरिश्चू थे खालतरवई ओकवस्तन अब्दन जालन जलवार जाना कुंत कोई उजाक वक्त का नमाज ओकचू क्यों सुरमत मीर महमूद अहमद नासिर मिर्जा मिसिनर बोलत ओज ömrüm dinge qiyip koygan adam İspaniyada da Amerikada da missioner bolup hizmet atkırgan. Oşun üçün aneminen çoğu jürgön. Missionerden juvayi ekendigi digen aksin aktады. İspaniyada başarat meçet salıngan uçurda bular oşulele jerde bolgon. Al kez ereje boyunca kandaydır bir şartlar yok bolgunduktan dayardık koru jana tamak bişru işleri boyunca mıkti hizmettardı atkırgan. Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan 4. Khalifa Hazrat Mirza Tahir Ahmad Rahimahullah da al jönünde söz kılıp tümön kuday aytdı. Kayse tunda tünku saat 3'te jumuştan boşup uktaşkanda bugün Allah Taala biraz uktoga mümkünçülük berdi deb ayve kuvanışçu. Uzak minut köçeyi tün çünde işteşkin. Allah Taala'nın berişindigi minen başarat meçetinde ötkülgön azim abdan igilik tu boldu. Konuktor jan Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan 4. Halifası Hazrat Mirza Tahir Ahmad Rahimahullah'a tamakta özünün sözüm olduğunda özü jasatçu. Seval kezde rasmi turda tamak bişirunun şartlar yok bolçu. Amerika'da, Kaliforniya'da uzak minutga jaşadı. Al vaqta oşul jerde da cemaatten kırdal uşunday bolçu. Kir juuşçun, uydagi başka jumuşlarda jasoçun, maşinka jana başka jok bolçu. Eger biro jardamdashin degende jok deb koyçu. Uy jumuşların jasogi özü adattangan bolçu. Lajnai mahalla markaziya jana Lajnai mahalla Pakistan'da da har qanday xizmatlarda qatchi qatar xizmat atkarib kelgan. Xalifatga berilgan jana turuktu inson bolçu. Meni taajjim bolçu. Biro xalifa bolgonimdan keyin suyurmat ko'rsattu, suyu muhabbat jana urmato alaqasi ayvay guchib ketdi. Atugul boshda birinchi jolu Londonga kelganda birogo eme men ardaqtu huzur menen erkinchi suylay albay qaldim deb aytdi. O'tgan yilda jalsaga kelgan ele qattu o'rib jatgan bolçu. Ushuga qaravasdan Londondagi jalsaga keldi janani menen jolqtum. Ane 4 erkek balasi jana bir qiz bar. Juvoruda men aytganday kyosu hurmatu Mir Mahmud Ahmad sahib Nasir Mirza. Uldarning arasında ikki ulu öz ömrün dinge arnab koyuşkan. Amerikadan kompüter jana ilim boyunca doktordun diplom algan doktor Gulam Muhammad Faruk Mirza hozirgi kunda Rabat shahrida ishlab jatat. Sadar Iman Ahmad yaran kengselerinde. Öz ömrün dinge kiyip koygan ikkinchi ulu Amerikadan jumushun tashlab Londonga keldi. Ati Muhammad Ahmad al meniminen çoğu jurut. Ushul yerga kelgan ele apas kaza tapgan deginden ayından bereke kun murun Rabbaga ketdi. Ikko bertugan abdan turuktuluk menen xizmat qiluvchi adam. Allah Taala kelechekda da alarga nasib etsin. Marhumdun darajalarini jugoruglatsin. An qizi Glandiyada jashaydi. Bir ulu Dubayda dariger bolup ishtaydi. Dagi bir Amerikada. Allah Taala bardigina jamaat jana xalifat men turuktu boluga kuch quvvat bersin. Hurmatu Bir Mahmud Ahmad Mirza hazır özünü ayvay jalga sezudu. Allah Taalaga özünün berişindigi menen beypeldik tartulasan. Uşul jetişsizlikti Allah Taalagana özünün berişindigi menen toltura alat. Uzak mönüttük şeriktik bolgun jerde adam bari bir sezip Allah Taala marhumdun darajalarini jugorulatsın. Jugoruda men ayt ötkönдөй namazlardan keyin anin gayb cenazasin okutam. वालदा की वफात की वजह से चंद दिन पहले गए हैं लंदन रोबा और बड़ी वफा से खिदमत करने वाले हैं दोनों भाई। अल्लाह ताला इनको आइंदा भी तौफीक दे और मरहूमा के दर्जात बुलंद फरमाए। इनकी एक बेटी हैं जो हॉलैंड में रहती हैं और एक
बेटा डॉक्टर हैं, वो दुबई में और एक अमेरिका में। अल्लाह ताला सबको जमात से और खिलाफत से वफा का ताल्लुक़ रखने की तौफीक अता फरमाए। मुकर्रम मीर महमूद अहमद साहब भी अब काफ़ी अकेला महसूस कर रहे हैं अपने आप को। अल्लाह ताला उनको भी अपने फजल से सुकून और की कैफियत अता फरमाए, और जो कमी है वो अल्लाह ताला ही अपने फजल से पूरी फरमा सकता है। एक लंबा साथ हो, दोबारा एहसास तो होता है। अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात बुलंद फरमाए। जैसा कि मैंने कहा, नमाजों के बाद इनका गायब जनाजा अदा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।